Ou te muamua ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le aiga o le Atua i lenei afiafi. Taitaiina lenei sauniga se upu mai le Afioga a le Atua. O maua lea i le Fai Salamo e 46, fuaiupu muamua, 2 ma le 3. O le Atua, o lo tatou malu ia ma lo tatou malosi, e fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. O le mea lea tatou te le fefefe ai, pe a faaliliuina le lalolagi ma luluina mauga i totonu o le sami, pe a taalili ma sousou ona suasami, faagaeteteina, faagateleina ai mauga i luga o lona maualuga. Sela. O upu ia a le Fai Salamo o lenei afiafi, e taitaiina ai lenei sauniga po o lenei polokalama le ala ia. Polokalama a le World Committee po o le fuafuaga a le galuega a Samoa i le lalolagi atoa. Ou te talitonu ma le mautinoa, pei o upu a le Fai Salamo i lenei afiafi, sa tatou malu i aao alofa o le Atua, a o tatou taape tiute ma faiva, ia aemaise foi tama ma tina matutua nonofo ai i maota, aua le vaaiga o fanau. Aua o ia te ia le malosi na ua mauina ai le soifua ma le ola. Aua o ia le fesoasoani silisili i taimi o puapuaga. E leai se failoga fesili o lena mea, aua o le Atua ia, o ia lava o le alofa. Faamanuia le Atua i lau tapuai mai ma lenei sauniga lenei afiafi. Tumau ia te ia le viiga nei ma aso uma lava. Ia te au le ava ma le faaaloalo, ou te faafeiloaia faapitoa le aiga o le Atua, paia eseese o le Ekalesia, SISTAC i le lalolagi atoa. Susu le susuga i le Taitai o le galuega, le faafeagaiga Pastor Alamoana Willie Papu, faletua ia Tiana po o le tina o le galuega, aemaise le aiga alii. Viia le Atua. Faamanuia tele le Atua. Faaopoopo aso o le soifua, aua lava le aoaoina ma le fautuaina o le galuega i le lalolagi. Faamanuia tele le Atua. Le faagaloina le laulauafono. Tau faamanuia le Atua i lua susuga ma nai o lua aiga, ma nai fanau, Ekalesia ua tofia ai, e i ai le faamanuiaga a le Atua. Le faagaloina Taitai Matagaluega i le itu o lenei kelope o tatou soifua ma ola ai, auauna ai le Atua, so o se mea e maualuga ai le viiga o le Atua. Tau faamanuia tele le Atua i Taitai Matagaluega ma o latou aiga. Le faagaloina nofo i faafeagaiga po o faifeau i Ekalesia taitasi ma nai o latou aiga. Faamanuia tele le Atua, vasega toeaiina aemaise vasega tiakono, seia oo lava se toe tagata o le galuega a Samoa. Le faagaloina tama manumalo malolo, faamanuia tele le Atua i lau tapuaiga. Faapea ao sinasina o le galuega, tama matua ma tina matua, aua le tapuaiga, fautuaga foi le manuia, agalelei le Atua i ai ona faamanuiaga. Aemaise o tatou aiga le tino, o uso ma tuafafine, tama ma tina, o uo ma e masani o si o tatou atunuu o Samoa. Faamanuia i lau faafofoga i lenei afiafi. O le taimi lenei, ma tuuina atu mo le tatou pese faapitoa. le a tatou tatalo. Lo matou Tamā paia e lo afio i le lagi. Viia lava lou suafa e faavavau e faavavau lava. Faafetai Tamā i lau taitaiga ma lou laveaiina, a o taape ai lau fanau po o lau ekalesia i lenei malamalama o lenei aso seia tini taunuu mai lenei itula, matou faafoi le viiga ia te oe. Faafetai Tamā i lou pai mai, faafetai i ou faamanuiaga i le tino ae sili la le agaga, matou te mafuta atu ia te oe. Faamanuia mai oe i lenei afiafi i le folafolaina o lou finagalo. Agaga sa afio mai, fesoasoani i le vaivai ma le faatauvaa o lau auauna. E avea se meafaigaluega malosi i ou aao i le folafolaina o lou alofa tunoa. Faamanuia ou taitai o lau galuega, aemaise o tagata taitoatasi. E le faagaloina si o matou atunuu o Samoa, ua o mea e masani o matou mafuta faatasi. Tumau ia te oe le viiga nei e oo lava i le faavavau, faavavau lava. Viia oe Iesu e. Amene. O le feau o lenei po, o se feau faigofie. O lo o maua lea i le tusi o Luka. Ma o le tusi faitau foi lea, leaga e leai se ta taimi. A maua sau taimi ona e faitau lea i ai, o le tala masani i le Faataoto a Iesu i le atalii faamaumauoa. Luka 15. A o lona fuaiupu e 11 e oo i le 20. Ta tusi faitau atoa lena, ma o le feau foi lena mo oe ma au lou aiga, uo ma e masani i lenei afiafi. A o le mau autu ua ou faaautuina ai le feau i lenei afiafi, o lo o maua lava lea i le tusi lava lea, Luka 15 fuaiupu e 20. Faafofoga o fetalai le Atua e ala i ona upu mai le Afioga Paia a le Atua. Ona tulai lea o ia ua alu i lona tamā, ua iloa mamao atu foi o ia e lona tamā. Ua momoe atu ia, ua fusi ia te ia, ma sogi atu ia te ia. Se alofa auiga ese, se alofa ina mutimutivale lea alofa. Pei na alofa mai lo tatou Tama o le lagi, na ia muai alofa mai ai ia te oe ma au, e ala lona amiotonu, e ala lona alo Keriso, na maliu ai le satauro auā le togiola mo oe. Faapena foi la le Faataoto i le uii faamaumauoa lenei taeao, lenei afiafi. Faafetai, ua lagona le Atalii i le Salamo, mai ona tulai lea o ia. Ana le Salamo le Atalii, e le mafai ona ia tulai. Pena lenei afiafi lou aiga, mai ua tulai o ia ua alu i lona tamā, se tamā e ese lona alofa. Ua iloa mamao atu foi o ia e lona tamā, ona mutimutivale lea o lona alofa. Oka se alofa uiga ese, mai e mutimutivale lona alofa. A o le mea pito sili ona taua le aiga o le Atua, fai mai e le i savalivali le tamā. Ae a? Mai ua momoe atu o ia, mai ua fusi ia te ia, ma sogi ia te ia. E ui ina umi ona alu le atalii faamaimau le oa ma le tamaoaiga, sa le galo le tamā lona alofa. E a oe ma au? Ou te iloa e faapena uma tamā ma tinā, o matua i fanau. Ona ou faautuina lea o le feau o lenei afiafi. Fai mai le feau po o le autu, ia e manatua le alofa o le Atua. Remember God's love. Le Ekalesia pele a le Atua, sister, remember God's love. Le alofa lava lea pei ona ou fai atu se taimi o sola, na muai alofa mai ai o ia. E ala lona amiotonu a Keriso, faalavaau le satauro, ona o le togiola o oe ma au. O le vaega muamua o le feau. Maua le tusi lea, ta tusi faitau. I le Luka 15, fuaiupu 12. Mai ua fai atu le uii i lona tamā. Sinai, ia e aumai ia te au lau tofi o le oa. Ona vaelua lea e ia o ana mea ia te i laua. Vaega muamua fautuaina faapea, o le manaoga a le Atalii. Ua manao le Atalii i lona tamā, aumaia lona oa ia te ia. Vaelua mai, aumaia, aumai loa ia te au. Ah, ae fai mai, vaega muamua lea, mai ua a mai lou loto lenei afiafi. Ua loto faamaualuga le Atalii i lona uso, ua e foliga mai i le Faataoto e toalua, o le uii ma le ulumatua. A o lona faamaualuga ua manao ai e aumaia loa lona oa. Ioe. Mea na tupu ifo le loto o le Atalii, seia na alu atu e faamalie lona ola, lona olaga. Ekalesia, be careful with what your heart desire. Fai mai lea Faataoto 4 fuaiupu 23. Mai ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma. Aisea? Auā e tupu mai ai lou amio. Amene. E a lenei afiafi? Mafaufau ifo i le faamanuiaga a le Atua sa faamanuia ai i feau ma galuega, sa ia foai ai outou lima ma outou aao, sa faatino ai le galuega, auā le manuia o aiga e sili le galuega a le Atua. Sa e faia ma le amiotonu. Sa faia ma lou loto faamaualuga. Sa e faia ma lou, ma lou faasiasia. Be careful with what your heart desire. Ia sili ona leoleoina o lou loto ma lou loto. Aisea? Auā o lou loto ma lou loto, mai e tupu mai ai le amio. Vaega e lua, vaega mulimuli foi lea o le feau. Luka 15, le tusi faitau lava lea, le fuaiupu 13. Ma e ua mavae nai aso, ona faapotopoto ai lea e le uii i mea uma. Ua alu malaga i le nuu mamao, ua faataapeape ai ana mea i lea nuu. Fai mai ua soona ulavale. Amene. Mai o sauniuni le Atalii, ina ua uma ona tuuina atu ai le tamā, le oa ma le tamaoaiga i lana vaega e ala i lona faamaualuga, aumaia le oa, le vaega ia te au. A ua uma ona prepare le Atalii. Faapotopoto uma ana mea. Sauni e alu malaga i le nuu mamao. Matautia le mea na oo ai. Mai ua faataapeape ai ana mea i le nuu. Le gata na faataapeape, ua show off le tamaoaiga o lona tamā. Amene. A ua soona ulavale, ua soona fai. Ua leai se faautauta ia te ia. Aisea? Ua tele le tamaoaiga. Ae a oe ma au? Sa e alofa i se tasi. Pei lava na alofa mai le Atua pei o le autu o le tafeau. Ia e manatua le alofa o le Atua. Ua e alofa lou uso tagata. Ua e faasoa i ai le faamanuiaga mai le Atua. O te tautala i le aso lenei. I le aso lenei, i le a, e oso ae le la seia oo mai lenei taimi ua goto le la i le tauafiafi. Ua e faatinoina o ia mea uma. Amene. Ona ou faaautuina lea le vaega lea, vaega e lua, ia faaaogaina meaalofa mai le Atua. E le alu atu i luga o le screen. A o le Roma 12, 6 ma le 8. Roma 12, 6 ma le 8. Fai mai, o lo o eseese foi a tatou mea tufaina mai le alofa tunoa, ua foaina mai ia te i tatou. Po o le perofeta ia faatatauina ma le tofi o le faatuatua. O i le tusi lea o Roma o lo o faamatalaina mai ai mo tofiga. Ae ia iloa ma ua mautinoa le aiga o le Atua, o le tofi e le se mea a se tagata. O le tofi, lea fai mai e, fai mai, o le mea mai le Atua, e faatatau e ala le faatuatua. A fai la, fuaiupu 7, po o le tiakono, ia faia le faiva le tiakono, po o le aoao, ia aoao atu. Fuaiupu 8, po o le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le foai mea ia, faia ma le matau. O le pule, ia faia ma le filiga. O le fai meaalofa, ia faia ma le loto fiafia. Amene. O e faia se meaalofa i se tasi o ou uso, e te lagona, e te feeleina le olioli po o le fiafia i lou loto. Ua e faia se mea lelei mo lou uso a tagata. Not only in our church, for all people. Amene. Lea fai mai ai le feau autu, ia e manatua, remember. Sister, remember God's love. O ia na mua'i foai, e tatau foi na ia te oe ma au, lea loto, ia ala ia te i taua, ona talofa lo ta uso a tagata. Amene. Ma ia mautinoa, o le tofi e le se mea mai le tagata. O le tofi o le mea mai le Atua e faamanuia ai oe. Tele tagata na o le manao o le tofi. Faamanuia le Atua, foai le Atua, faauuina e le Atua, ona alu lava lea o ia fai lona ia fia poto. Pei ia o le uii faamaioa. Ae faafetai i le uii faamamaioa na ia lagona e tatau ona toe foi. Aisea? Aua foi e tele auauna a lona tama. Tele areto totoe. O e faitau ai paragraph atoa na faamalamalama atu ai ia te oe ona o le leai o se ta taimi. Mai lea o le tusi o Kolose, Kolose 3, 23. O mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia e le Alii, ae le o le tagata. Uso e ma le aiga o le Atua, o lena faamoemoe, o le tiakono, o le aoao, o le toeaina, o le faifeau, so o se tagata. E i ai le tofi, o le tofi mai le Atua, ma ia fai ma le loto. Peiseai ua faia e le Alii, le Atua, ae le faia ona o le tagata. Tau na faamanuia tele le Atua i lau faafofoga i lenei afiafi. Mai la o le feau, ia e manatua le alofa o le Atua. Remember God's love. Lo matou Tama paia e o lo o Tumau ia te oe o le viiga ma le faaneetaga silisili ese lava. Tumau ia te oe lou malumalu ma lou paia. Matou viia lava oe. Faafetai upu o lau Afioga. na faamatalaina e le Faataoto i le Tusi o Luka, fai ma faataitaiga i le olaga o matou ola ai. Ae faafetai, ia matou maua lena loto o le Salamo, ma matou toe foi atu ia te oe, aua o oe o lo o i ai le manuia. Faamanuia i lau upu, faamanuia le faafofoga o lau aiga i le lalolagi atoa. Faamanuia lenei alaea i le faaavanoaina, faamaninoina, aveina o lau feau. Manuia si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia si o matou taitai aoao, aemaise o e nofo tofi o lau Ekalesia mai Matagaluega taitasi, e i ai ou lava faamanuiaga le tino, sili la le agaga, matou te mafuta atu pea ia te oe. Faamanuia mai oe lenei afiafi, faamagalo lau auauna vaivai, faalauteleina le Agaga Paia lenei afiafi lau feau, ia matou lagona faatasi le taua o lou alofa tunoa. Viia oe Iesu e faavavau, e faavavau lava.